Ju ju bap lok, bei lok, ma lok, bon lok, te mor ecche video-r topic olode goto hille PCJSS-or neta KS Mong je sostro biplobor ghosona dilo arekbar, sei prosonge JSS-or sostro kormigunor proti mor ahobban, onurot. Ju ju bei lok, te tumi hoito mo ugure ekka rag guri paro ba obhiman guri paro. Mui je tomar je PCJSS-or proti biswas, astha ebong bolidan, sacrifice-or pisone mui tipponi gorongor ba somalochona hoi paro, senotte mui tomar idu khoma prarthi. Tobe iyen mor bektigoto motamot ebong iyen bastobota mani nejang mui mo bektigoto pokkottun. Siyen olode endikke. PCJSS-or je dirgho ei andolon dhongso guri diyede totkalin Awami League sorkar ebong Hasina. 1997-ot je Parbotto Shanti Chukti name je sakkor oye, sibe olode sorkaror ebong army-gunor protaronar phat. Ei sot protaronar phadot pelenei amare 97 sal hoite je divide and rule policy, ortat amare amare bhag guri dinei di, amare amare maramari gurinei soba sal banana, ar plus tara amare sason gorana, poredi en gotte gotte bilupti gorana, iyen olode sorkaror road map ba army gunor road map. Te ami iyen porichalona goritte. Honna gorer? Ami goritte, ami. Ami. Ei je sorkaror porikolponan bastobayon ami goritte. JSS, ami JSS, ami UPDF, ami MM Larma dol, ami UPDF Gonotantrik, ami Kuki Chin, ami olonge hi nang hoide Mog Liberation Army ittadi ittadi bhag guri dinedi ami ta porikolponan bastobayon goritte. Tai siyenor dai jodi sottikar orthe main je dayan jodi ei de jaide oi, siyen olode PCJSS-or netribrindo. Ei je maramari goror tumi bottomane, tomar netagune hoda batta loi. Sheikh Hasina, Awami League sorkar, senabahini gune jenekke guri tot sei 97-or agedi hola degei, hola mola deginei hi nang hoide PCJSS-ore barettun nigili anyon, khomotagan sej guri diyon, ekkan je shokti elo sen sej guri diyon. Ei tomare yo toma PCJSS netagune ei je hakkene osohojog andolon, hakke hi nang hoide ei sostro biplob nam dinei je tomare uske dedon, ei je ei guribak umuk sumuk, seni olode tomare dhuri ragana tarar, plus hi nang hoide din sese tomar ei UPDF poi merameri gorana. Accha, tomar ki mone hoi je UPDF bilupti guri pariba ba dhongso guri pariba? Moteo noi. Hitte noi? Ei je sorkar ar army gunor je divide and rule policy helar, senor tarar kortobbo olode, tarar duty olode, jekkene UPDF tomattun ekka durbol obo, sekke UPDF ore tar somorthon dena. Tumi hono din UPDF dhongso guri no pariba. By chance judi UPDF dhongso olo, example, helle UPDF dhongso obo, porsu hi nang hoide JSS ML Larma dol lo hi nang hoide chukti birodhi oi jabogoi. JSS ML Larma dol lo judi chukti birodhi oide oi, sorry, chukti birodhi oi ai judi, sibeyo judi sej oide oi, UPDF Gonotantrik ikko chukti birodhi oi jabogoi sekkene. Ta tumi sutorang PCJSS-or jidukko tumi sostro kormi ago, tomar haman olode sojati loi juddho gorana din sese. Hono din sorkar loi hi nang hoide PCJSS ar juddho no guribo ar. Siyen hittei mui tomare ekkan guri example dong. Sontu babur boyoj 85 bojor. Tar toledi jigun netagun agon, tomare jigune porichalona goron, sigunor boyoj 60 plus. Ei 85 bojor boyose Sontu babu hono din ancholik porisod sarinei te sostro biplobot no jebo. Tar age aro ekkan sotto ghotona hoi dong. Ei je tomar maramari, tomar moddhe maramari, dolo dolor moddhe maramari. Hittei? Siyen olode ancholik porisod tigei thebatte, tarar khomota tigei thebatte. Parbotto chukti ebong ei je hi nang hoide maje moddhe je osohojog andolonor hunkar don ba hille jemon case monge hi nang hoide sostro biplobor hunkar dilo, sini olode tarar bebsa. Hittey tara sini no gurile o ancholik porisod, ancholik porisodor sodosso tigi no tebo de tarar. Ecche judi UPDF no thele, chukti birodhi guriye no thele, ba chukti birodhi jobordosti hoi hoi judi no thele, are ancholik porisod khomota tigi no tebo de. Tumi judi ei je sojati loi maramari goro hinade sini no gurile maje moddhe ta ancholik porisod tarar khomota tigi no tebo de. Tomare bebohar gotton de so belo. Tumi ekka guri bujjo. Ei je tumi goto dirgho hi nang hoide 27-28 bojor dhurine, tin dosok dhurine je tumi UPDF oi onyo onyo dol loi je maramari guri guri ejor. Jidukko manuj mola. Are tomare hi nang hoide hugur mora dokke guri thon de. Tomar dead body bo hi nang hoide ei goro poribarune porjonto ses kritto guri no pan de. Manuj mole je hi nang hoide ekkan poribare ba attiyo sojone adamme paralle je ekkan ses sroddha janan. Tomar se baggogano no oi de. Se sujukkoyo tumi no pode. Tumi je JSS-or nam dinedi, abekkoi andolon loi je tumi nang dinedi, dej jador ham nang dinedi, tumi je jibon dur. Ar ei je jibonanor hi nang hoide tomar akkora hugur mora oi de. Tomar dead body bo hongotte, bar bar hongotte, tomar dead body bo hudu andaje pele don doi, family gune porjonto no pan de. Tomar family-ttun porjonto alada goron de. Tomar je hi nang hoide adamme paralle je ekkan ses sroddha janebak attiyo sojone, siyen porjonto, te sujukko porjonto tomare sittun porjonto bonchito ragande tomare. Te ditiyo hoda olode, ei je tumi hi nang hoide JSS oine oi, ei je osohojog andolon, chukti birodhi name, ei je hi nang hoide sostro biplobo name, tumi je hi nang hoide sontuj gontuj pantuj hi nang hoide je dolun doi juddho guri guri moror. Are se lappan hi nang hoide tomar netagunorottei. Ei je sostro biplob ole hi nang hoide hono jone no jebakke. Siyen olode, siyen bua, bua hi nang hoide uskani tomare. Hitte mui tomare hong. PCJSS-or hi nang hoide suru hoite, Sontu Babu hoite, egon prothom, ditiyo, tritiyo sarir netagunor projonmogun bekkun bidejot settle de. Unnoto dejot settle de. Ebong hi nang hoide unnoto dejot sorkari sagori guri guri agonde tara projonmogun. He? Tara projonmogun ikkoyo hi nang hoide tomar ei sostro andolonot nei de siye. Ikkoyo nei de. Ei je tumi sostro tomar je iya Sontu Babu iya projonmogun hoite suru gurinei, ei je hi nang hoide iya prothom, ditiyo, tritiyo sarir netagunor hi nang hoide projonmogun, sigun sorkari sagori pelei koti koti tenga bank balance baneyon, biret biret ottalika building baneyon, sompotti gocchon, sini peleinei no ebakkei. Bana tumi morotte si, tumi morotte, soja hoda. Din seje tomar bana hi nang hoide UPDF sej guribare, sej guriba, thik age. Aro MM Larma dol loi tomar juddho gora poribo, bar bar hongor mui. Haron iyen olode divide and rule policy. Iyen sotto hoda. Sudo sudo hi nang hoide tumi ei je iye hi nang hoide bap ma sari, attiyo sojon sari, ghor bari sari, suk ekkan jingani sarinei tumi je jibon dol loi moja puki amor loi jare jare beror, siyen onarthokkei. Hono phol no obode siyan. Ama Parbotto Chottogramot ekkan guri somossar somadan belok. Siyan olode ei je JSS, UPDF ba onyo onyo dol, bad bagi bekkun hi nang hoide otittan buli jeinei je nuo dol, nuo ekkan andolon ole hi nang hoide Parbotto Chottogramot ami jodi okko ole, ekota ole, hi nang hoide, ei hi nang hoide amar 80 hoite 90% somossa somadan oi jei. Ei je hitte egottor no odonne doluni. Netagune de dolen, netagunor darai de hi nang hoide ei bekti sattotte hi nang hoide khomotar lube ei je amar, ami muritte tomare bebohar gotton de. Iyen ekka guri buji jeyo tumi. Are PCJSS hi sostro biplob guribo? PCJSS hi nang hoide army gune jodi hobor pande oi onyo dol loi hi nang hoide ekkan meeting gorer, ecche bele hi nang hoide Sontu Babu hi nang hoide ancholik porisodottun bele hi nang hoide Borkol jeye, Diginala jeye, jaro bidire beral loi nang hinile yo hi nang hoide je ancholik porisod sej oi jabo goi. Tin dine sej guribakke army gune. Ta tumi ekka guri sinte guri seyo, bap lok, bei lok, iyen poristiti iyen henjanor. Tumi andaje se hi nang hoide iyot gulot no poccho.